Йошкар-Оласе ий полатыш Российын 15 регионжо гыч 33 команда чумырген. Тиде Самара, Моско, Озаҥ да моло олала гыч спортсмен-влак. Тыште сеҥыше-влаклан тӱнямбал чемпионатыш логалаш куштылго йӧн. Чаманен каласыман, тӱрлӧ амаллан кӧра Марий Элысе спортсмен-влак тений ты таҥасымашыш логалын огытыл. Синхронный фигурный мунчалтымаш кеч кумдан шарлыше спорт, но Марий Элыште тиде вид дене шагал еҥ кылым куча. Молан? Тиде йодышлан вашмутым пуаш неле. Туге гынат республикыштына кок ий полат пашам ышта. Тушто омса эре почмо. Ынде лу ий почела республикыштына синхронный мунчалтымаш дене первенстве да чемпионат-влак эртаралтыт. Лектышыжат кугу. Тиде ий ӱмбалне мастар да кугу ончыклыклан спортсмен-влак таҥасеныт. Южышт икмыняр гана тӱнямбал чемпионатыште шке вий-куатыштым ончыктеныт. Сандене зрительжат тыгай таҥасымашыш уло кумыл дене коштеш. Элыштына ий гыч ийыш синхронный таҥасымаш эше кугурак вийым пога. Тӱнямбал кӱкшытыштӧ спортын тиде видыштыже мастарлыкым таптыше-влак моткоч кугу лектышым ончыктат. Чаманен каласыман, тений тӱрлӧ амаллан кӧра Марий Эл гыч участник-влак уке улыт. Туге гынат, ончаш толшо зал тич. Нуно уло чонышт дене тендан спортсмен-влак верч тургыжланат. Сандене пеҥгыдын каласен кертам: Марий кундемысе фигурист-влак вашке кӱкшӧ результатым ончыктат. Синхронный мунчалтымаш дене Россий кӱкшытан чемпионат да первенство моткоч шуко зрительым поген. Спортсмен-влакын мастарлыкыштым уна-влак чон вургыжын эскереныт. Вет таҥасыше-влак коклаште нунын йӧратыме командышт лийын. Судья-влакат палемдат: тале команда-влак моткоч шуко улыт. Кугурак коклаште тиде Санкт-Петербургысе Парадиз, Озаҥысе Татарстан, тыгак Самара, Моско гыч участник-влак. Синхронный мунчалтымашын уровеньже кушкеш, тышке чылан огыт логал. Лач Российысе кубокышто шкеныштым сай могырым ончыктышо гына. Чыланат моткоч кугу кӱкшытыштӧ улыт. Тиде таҥасымашын тӱҥ шонымашыже тӱнямбал чемпионатыш спортсмен-влакым ойыраш. Юниор да кугурак-влак коклаштат. Кок сеҥыше команда тӱнямбал чемпионатыш кая. Сандене участник-влак коклаште моткоч кугу таҥасымаш эрта. Тале деч талыже, мастар деч мастарже. Ий ӱмбалне иканаште 16 еҥ. Кажныжын вачӱмбалныже кугу мут кучыш, вет пашам тӱшкан ыштыман. Икте-весылан ӱшанен, ваш-ваш полшен гына сай лектышым ончыкташ лиеш. Оҥай, спортсмен-влакат тӱрлӧ йӱлалан ӱшаныше улыт. Мутлан, выступатлыме деч ончыч интервьюм огыт пу. Але нунын иктаж-могай талисман модышышт уло. Кажне спортсменын шке талисманже уло. Тудо изи годсек чыла таҥасымашыш пырля коштеш. Мый шонем, нине модыш-влак мыйын аралтышем улыт. Иктыже йоча пагыт гычак пеленем, весыжым Сочиште Гран-при финалыште пӧлекленыт. Талисман ты гана спортсмен-влакым коден огыл. Озаҥ оласе командын кокымшо вер. Ӱдыр-влак ший медальым налыныт, а икымше вер Санкт-Петербургысе Парадиз командылан логалын. Шке мастарлыкше дене тудо шукертак калыкым да жюрин еҥже-влакым ӧрыктарен, нунын шӱм-чоныштышт волгыдо кышам коден.